Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Wanazidjana wararu ngwadjo wakili yentsi ho Djibouti harumwa mashindano ya usoma ye Kur'ani nyi tukufu. Mihashirisho harumwa mabavu yitilwa ndziani rangu le djumwa yinu ne zembawa za hifadhwi zo pareni, djumwa mwendo wa lazimu ye mazofera wakenuo ili udjihifadhwi na udjiepvusa ne ze ajali mahususu harumwa mwezi unu wa Ramadhani. Na zinu miongoni mwa ze mada mshindzi za himisa ya taarifa habari yahatru ya makati yanu. Hafla ya utrandziani ze hazi za mrekebesho ye majumba ya msomo ne ze ndziya za hadjoho harumwa le jera la Mledjeli ho Ndzuwani yendeleya yaho wa inu hadhwiri mwe raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Na zinu miongoni mwa za tomoleha manani ye makati yahe dharuba ya Kenneth yaho mwezi wa avrili mwaha 2019. Na ridunge maelezo zaidi pvwadzima no watasi habari wahe ORTC ha daraja he lesiwa la Ndzuwani. Aka hadhwiri umuhuu wa idaula pvwamoja ne sirikali yahe, umuhuu we shisiwa sha Ndzuwani bwana Anisi Shamsidine. Wantru washe, wantru wame warenge fuvu harumwa litrengwe lini. Umera wa libavu lini akaribisa litrengwe na uvoshelea marahaba ye barnamaji ini ivo yendra ata yapara harumwa libavu lahe. Risamini, aba batu, baba wa emergency, izifikira zanazo, nezifariki zanazo, na ubarnamaji samel, umondo yosoni wenzini. Waziri wa libundru anaanisi idharuba ndzitro yapvira mwaha 2019 harumwa intsi. Projet ino djawabu hamwe idharuba ikao yapvira 2019 hamwe intsi, dharuba ikao mwefanya ajali nyengi hamwe imasiwa. Halafu miongoni mwa izinguzo zapanga i projet ino, ngopvo composante irongolwao logement, yaani nyumba na ouvrage communautaire. Ngopvo idharuba yakapvira ikefanya ajali nyengi harumwa imidji yaliyo karibu na izi bahari, wao ngo mtwala wadjau udo fanyilwa uhusu namna usia imadji ya bahari yayo, be ngopvo tsena hazi za urengeleza ndzia harumwa i projet kele. Umuhuu we shisiwa sha Ndzuwani bwana Anisi Shamsidine anaanisidza zijuhudi zafanyiwa na uwakazi wa mwidji wa Hadjoho ha hutsaha wapare ndzia ya hupvira na magari. Izi 2007, yo siku ya handa pvakotrulwa pare de shikombe shilo washona pvale bwana raisi, shadja tashashuka hunu, sho kashamenya manga muradi na ipare hunu. Ile wantru waifanya, ndo wantru mama, wantru baba, mabako, na wana, wa umoja wa Hadjoho. Habwe, hamtsanga, wakati wo, muhimidi ya Mwezi Mngu tuambia tufurahi, mana tsirenge fuvu, harumwa litrengwe lilo. Umuhuu wa idaula bwana Azali Assoumani ashukuria wakomori wafanyao hazi za daula. Haivo watsanga mali zao ile husaidia intsi. Namshukuriyo wandru wafanyao hazi harumwa fonction publique. Wontsi pia ba watsanga harumwa ze hazi zinu, watowa mapesa hao, daula kautsanga hazi ya Banque Mondiale warisaidie, ridje rifanye ze hazi. Ebo nge, nitso ndo mwambia mkwezi watukufu, neka shira haka lidjaza kadjoja kamwe wapvendze. Sha pvanu nazifanyiwao, ndizo mtoni nyi ho poshoni, kapvatsi mapesa yalo mbinguni yo siha. Na wo hari, jisaidie, udja usaidiwa. E communauté internationale kwana urisaidia, ikaka katendra jisaidia. Baada ya pvani, Rais Bwana Azali Assoumani arenge fuvu harumwa etarawihi yaswaliwa harumwa mkiri wa Hombo. Wanazidjana wararu ngwadjo wakili yentsi ho Djibouti harumwa mashindano ya usoma ye Kur'ani nyi tukufu. Ne mashindano yanu linu ndo bakia la 22 rangu yandiso fanyishiha. Ne djumwa yinu wanazidjana wadjoka wakili yentsi harumwa mashindano yanu wastakabadhishiwa ne wizara ya ze habari za kiislamu ze biye za waruhusu wawaswili ho Djibouti ili udafia ye beramu yahe yentsi, ndrongoo ikao ngendjiyao harumwa nkade wa uzidisha wana jitihadi na mahaba ya hwandza ye Kur'ani nyi tukufu na utsaha owasaya wadunge mfano waho wananyao. Badria Said Omar ne mapicha ya Ibrahim Mkababo. Harumwa ye mashindano ya Kur'ani yadjoka hwendelea iho Djibouti, e Komori ngaidjo wakiliwa ni wanazidjana wararu. Ewa mwando ngudjo henda harumwa ze juzu 10 za mwando za ho mswahafu, ewa pvili nde ze juzu 20, ewa raru ngudjo shindana harumwa eze juzu 30. Ezi anzma zontsi zirengwa, ili wana wanu wasahilishihe harumwa omsafara wahao. Ngamuamini ukaya nde Kur'ani, ko hali radjwamba ngari hadayo Mwenyezi Mungu, pvanu ngapvo lajna, yaani ngapvo commission mahsusu ya wandru ikao ihazi yahao nde Kur'ani, wandru walio na doktor zi, na madakatira wahe Kur'ani walio harumwa entsi inu, si karitsutsorenga mwana, bahari mwana ye mahalani fulani, sha si ufanyisa, yaani musabaka wa utsudja harumwa mustawa wahe masiwa, si utsudja, wanu wandru wao si uwapveha, hau riparo wanazioni wadja pvanu Ngazidja, hau ripvehe mafundi ho, rifanya musabaka mhuu wa ufanya tsudjo laho wana eka ndo ya ladhimu, wandru wamathile Komori, harumwa zentsi mbali na mbali. Antwasi Isa, mdzima mengoni mwa wanazidjana wadjoka hwenda harumwa ye mashindano, haonesa utayarifu wahahe harumwa omusabaka. Alhamdulillah, tsidjitayarisha, inshallah. Amaliwa harumwa juzu 30, ntsi mhara, kawatsi hata susi, inshallah, fil marakiz al-ula, inshallah. Inu mara ya 22 rangu ye mashindano ya Kur'ani yanu yatrilwa ndziani, na inu azma indjiao harumwa omhashirisho wanazidjana wakena mahaba ne Kur'an, tsibahi waendelee usoni harumwa ye dini ya kiislamu. Hama nde hayina mwezi wa Ramadhwani, misihiri ya djumwa yo udjaza ushababi ha udunga ze darasa ne tafsiri al-Kur'an zikao hendisiwa ni matwalabatil ilmu, hauka djumwa wonesa uhayati wahe nabii wahatru Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Watsasi habari wa ORTC wakurubia harumwa msihiri wa djumwa wa Mitsudje ili uyenshi ze habari zinu. Husamidine Ben Ahmed ne mapicha ya Ibrahim Mkababo. Zaidi ya maha 20, owakazi waho mdji wa Mitsudje wo udunga ye tafsiri al-Kur'ani harumwa ledjio laho mwezi mtukufu wa Ramadhwani. Eyaho wainu harumwa omsihiri wa djumwa, Docteur Twahir Ibrahim haka hwendelea ne tafsiri yahahe harumwa ye aya 43 ya Suratil Kahfi, pvahanu ikayao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala haonesa yaukana mali na wana lintru la duniani, amma eze ndjema ikayao ndo zabakisha pvanu zo kayiri hosoni mwa Mnyezi Mngu. Ze mali izo, no wana wao, ikao, zo nde ze mbiyo rizendao hunu duniani, yo nde turu la uhayati wa duniani hunu, sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, hakandza aonese uka yo tsi nde valeur ya lazimu ikane mwanadamu yadodjifahari hunu duniani. Sha tsi nungu yaka ulazimu adjifahari hunu duniani, wal amalu salihi, ndo ufanya amali ndjema. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Au haina amali ndjema ya twaa, yo nde amali ndjema Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, ikao ngiyo na ntsheya ndjema usoni mwa mwanadamu fi hadhihi dunya, hunu duniani, na ntsheya ndjema usoni mwa mwanadamu fi al-akhira, harumwa akhira. Uko uhayati wa duniani unu, ze mali zinu faniya, ze mali ikao ngazidjoka ulawa, kazina ka ubaki, na hata wana ngwadjoka ulawa, kwana ka ubaki, bali hata mwanadamu waye, kana ngudjoka ulawa, wana ne ze mali zinu, zinatul hayati dunya, lintru la duniani, sha iyo tsi nde ndrongoo yaka ulazimu mwanadamu ikaze uso dju hahe, sha ze ndrongoo yaka ulazimu zikaze usoni mwahe, ndo ukaya yatwii Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, yeshelee akhira. Harumwa ye darasa yahahe, Docteur Twahir hapara owaisilamu wontsi pia wadjirehule na kibri ikayao mengoni mwa ye mabwade ya roho. Sha wadjau tsena hazipvenua yaukana, zinu mengoni mwa ze ndrongoo ye Kur'ani yatsaha waisilamu wadjirehule nizo, ha wakati ikayao yo uka sababu iziya mndru yatsindjie harumwa ye mbepvo. Ndo wonesa ukana ze ntsihu za mwiso zinu, itanabahilwa yaukana owindji waho ushababi kwatsudjitekeleza harumwa ze darasa. Ndrongoo ikayao, wandru wendji ngwaonesa yaukana kazitsi ndjema, ha wakati ikayao ye makati yapvira waka udjitekeleza ha windji. Wadjau hayina mwezi wa Ramadhwani, wanazindo watiti wo ubulwa harumwa ye miraya mbali na mbali yahe midji, mahususu ye midji ya yezi. Harumwa lesiwa la Mwali, owanazindo wanu wabulwa, amma omwaha unu ze ndrongoo ngizo ndziro mbapvi hane maha yapvira, ha sababu ya uka eshahula ngisho nkosa, ne shiparihanao ye beyi ngiyo hawali. Zubeda Adjilan ngurinikao melezo zaidi. Nde namna iyo, yo tsi mastaanjabu harumwa isiwa sha Mwali upara wana bazari watiti harumwa izi ntsanantsa za ishisiwa, hususwani harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unu. Ama unu mwaha, imandzi mbali na mbali kazishinda uparahanwa heli ya lazimu, ba ishe pvone na uzilwa uka wandru wasende na uvinga koli nyengi harumwa imasiwa mbali na mbali, Inusu ya maandini ikao wandru wayaparao harumwa wana bazari watiti wanu, izi bei kazisikia, hususwani neka inu ndrovi iliyo kamili. Ili hautsaha usahilisha imaraya isiwa sha Mwali, wasende na uregea harumwa ibazari ya mdjwa izo wa Fumbuni, baadhwi ya wandru waona afdhwali wakati unu, wande na ukadza imaandini yao harumwa imabaraza yao, be wajau karibu na imalaho yao. Mno rudungu de hau mwezi wa tsumu, ule ya ukamba mndru ala malavu na djarangu inge dungu gari, mdjezi wana ala wande Fumbuni, awala wande Miringoni mangenda azunguhe mwando vya umwaburu ngero naomba vavo wala hakika ndrongo itsoka ya udziro. Vavo rono mba borwa, wasika omba rapara zibahati ralima, rikadze karibu vano, ilo mdjeza lawe kamwe, angie mwa petit bazar, arenge mwahindru adjue angie dahoni aprépare na boneri, ule ya ukala we andamenye wakati na tsumu na jua kali. Shisiwa sha Mwali sho ujulihana uka inu de inkanya imasiwa ya Komori. Ama, ushashi wa imaandini mbali na mbali lirendeha suala dziro usoni mwa imaraya, na baishe iwalimadji mbali na mbali wajitolea harumwa mva unu, hususwani harumwa isiwa sha Mwali, ngopvo wajau walimadji wa imasiwa wananya ikao kawasika hazi inu ha ushashi. Endeleo ni taarifa habari, unasaka shereo sha baharini, imakati ya Ramadhani, sho hutajiwa ha msinadi, harimwa ze futari. Shama laho walozi wa Shindini, warenge ze azma zontsi za utongesa pvatsika ukosefu wa heze mfi. Pvanu rizambao le jumba la barafu laho mdji wa Shindini, ze mfi zijaliliya haku ama udziro wa uyohisiyo, ndo ukosefu wa shombo sha udobaliya ze mfi wendjiya ho midjini, ha uhuliza wakazi ili wasahilisha. Halidi Mzuri harumwa maelezo zaidi. Le shama laho walozi wa Shindini warenge ze juhudi zontsi ili ye mkomori yashinde yadohula ye mfi. Na pvanu ndo pvahanu ye le jumba la baridi lahao lilona mfi zindji kabisa ikao ngazidjo ushinda zisahilishe ye mkomori. Na hunu holiho ndao, ye zilo ndziro kabisa ndo mva uhusuo ye magari ikao ndo yadjo baliya ze mfi zinu hwenda harumwa ye midji mbali na mbali. Ze mfi karitsuhu zaali, mana si wandru wa hukubali fikra, ngari amini ye fikra yahe mhuu wahe daula, yahe émergence, yapvo bo Mngu ahipvendza, ritukulia, rirenge, mana ngarihuzao ye kilo ya mbasi, inu ambwao thon rouge, ngefao ngarirengao no walozi ha 300, rihuzu 350. Ye ndriwaro, mbaasi, ngarirengao no walozi ha 250, rihuzu 300. Inu yambwao pwere, ngarirengao tsena ha 250, rihuzu 300. Ye mfi ya luxe, inu ambwao zinu mfi za kihindri ni mfi za kawe, zambwao mfi za kawe, ngazirengwao ha 400, rihuzu 450. Ilo ndele torwa mori lo nilo hususwani, parce que rihadisi ndasi ne ministère, riwaonesa wadja waono, ze mfi heli zilio, quantité rirengao, ne mafournisseur wahao, ngarirengao quantité nyindji, par rapport ya iyo ritowao. Mana karitsina ma client wendji tsa wala sha pvo client potentiel ulo yapvo, ilo ndele jeshi, ka uye urenga haina samedi, urenga kilo 375 za mbasi. Bon, yapvo ye wa pvili, uwo nasibu, ikayo harumwa mwezi, yo urenga kado mbili, yo urenga kilo 300 ze kado mbili izo, yapvo urenga 150 na 150. Ndo udjuwa ya ukaya, harumwa omwezi mtukufu wa Ramadhwani unu, ye mkomori yo urumia shahula shindji kabisa, na pvanu ndo pvahanu baadhwi harumwao, wako wankulia le suala laho mvuno ye maadini mshindzi. Mvasa wahe taarifa habari, madhwamana wahe hifadhwi yo pareni, hau pvwadzima ne likungumanyo lahe madai haki yahe mazofera, waka udjihundra ho Suhelini nano kiblani wahe lesiwa la Ngazidja, ili ufanya mihashirisho djumwe namna ya udjibaliya ho pareni, hau djihifadhwi neze ajali mahususu harumwa omwezi wa Ramadhwani unu, ikao ye mazofera ohandza hwenda mwendo mwindji, ndrongoo ikao yo uzalisa ajali zindji. Said Mmadi, Abdou Magaga na Ahmed Nassor waka hadhwir. Zianzima za ujadidisha ehifadhwi mo mabareni, haswa ndo mwezi wa tsumu rilo nuwo, zibaharwa ha musnadi ne madhwamana wahe hifadhwi ya mo ndziani. He shabaha shinu, namna za nyumeni za ladhimu zipvunguze ze mbio zahe mazofera zisa zitrilwa ndziani mwengoni mwa izo nge mabao mankudumiyao nao yanu. Wandru watundu waundru ukaya omwezi wa Ramadhwani, ze ndrongoo zohendjeza rane ne wakati wa handani. Si ridjo handza, heni yadja Moroni, yakena wakati wa uredjei, yadjoshinda yende hata yawaswili. Sha mndru atsibaki hata 5h30, handza ke hari ngwendo Mbadjini, nde yawaiya, yafungue tsumu, zo ndrabo. Onge, wandru wa hamanda wao, na welewe uka ngedjo kana wakati, ko, eka wende hata washiliya ze lera ika za kawaida za wenda zao, ngedjo enda hata wakati wazilihaniye. Na tsuka apvo ngari waziyao, ngiyo harumwa kanuni ya sharia, sha izo, iyo sécurité, mongoni mwa ze sécurité, na sisi ngasi madhwamana ya uwavirilia. Izo zo hamba uka gendarmerie wa urenga e magari wayafungu, wareme mndru lamanda ende yalipve. Sisi pvatru harumwa ze cellules za emabavu zontsi pia, eka ridjuwe ke mndru wenge no mbio, hawe mndru wenge na mentalité uko kadja saiki ziko parini, si humfunga. Tumzi harumwa 10 jours kakana udjuwa fanyazi. Hata yaelewa harumwa shitwa shahe kazi nizo kazi rodo. Ze hazi za mhashirisho zafanyishiha le jera la Suheili lahe lesiwa la Ngazidja le tasi la leo, zifanyishiha sawa bin sawa harumwa omkabala wa kibla ni wa djuwa la hutswa lahe Ngazidja. Rikaye sud, apvasa inu ngasi harumwa nord, tsanganyiha ndasi na wananyasi, brigade ya Mitsamihuli, nana ya Ntsaweni, nana Hahaya, ili ridje pvadzima nawo rifanye hazi, réduire ze accidents zinu. Kweli ngaritabihao. Sha zidaka ntsanu ngwadjo mission ndziani no ya prenne conscience ukaya pvanu ngondo na ya ngondo ndo, it's a problem. Au yo haki yahao, au kaye mara yangu akozo haku. Donc, hauka kapvatsi prévention, nde shofera wahe hotsoka bale zimbiyo. Nani ndo tsu hifero hahe, tsu hifero hahe, shika hifero ya maraya, yo haki indji swafi. Ulawana ne madhwamana waheze hifadhwi za mo mabareni, ngwaishelezizao emazofera ne mabiria wandzo wafungulie harumwa emidji ndze, wadoroha harumwa omdji wa Undroni kabla yapvo saa 11 za djiyo. Nkontsi waka wafiki katiba la pvahara barnamaji ya hazi zaka ufanya mitsantsauo djumwa ze daraja yaho wawade waka udjitekeleza harumwa majumba ya dzihiro za hundani, wendelea ye djumwa inu hunu Moroni. Na baada omkontsi unu, le katiba la pvahara ze barnamaji za hazi zendelea, ngalidjo stakabadhishiwe waziri wahe swiha Lubiakut Zaidu. Narishiliye Docteur Ahmad Agoda harumwa maelezo zaidi. Natija yaka ufanyiwa harumwa ye madzihiro yanoambilwao ze soins yahe santé primaire. Yapvo wanu, wandru walo harumwa emidji ndze, ze postes de santé, hususwani ne ze CSD, sha mtsidiwaza hata ze soins de santé primaire, zo mkinisha zifanyiwa Moroni, zifanyiwa Mtsamudu, harumwa emajumba yahatru yahe planning familial, hauka pvala ngarangalio wana, inu ngayi concerné o ze soins zinu, o ndo huzazi, ne mwana mtiti, harumwa pando yahe omlo, nde no ye programme yahe nutrition, ne matsantso, ne zasaya. Yapvo, ha mukhtaswari, natija zaheze enquête zinu. Raka ufanya enquête ika wonesa wandru walona, wadjoka wanketewa, wandru walona maha 5 zaidi, maha 15 zaidi, wandru wa bali, ngapvo wandru wadzadze, walo yapvo déjà, wandjia ndolani, ngapvo ma jeunes, ngapvo wandru wadjoka, ngapvo wandru wadzadze, tsena, hauka iyo zaidi ya maha 15. Yapvo rone ukaya rika urenga wandru wao, uka wende lopitali, ngwarohao, harumwa zila consultation, harumwa ye majumba yao, ruwanike masuala yahusu o mrengo wa ndro wahe ola mwade, yahusu o urahafu, yahusu heli mahandzishi yafanyishihao, yahe malalao, ne heli humkayo, ha urahafu, bien sûr, yahe lopitali, na ndrongoo zasaya. Ha undjia harumwa nkade waho msomo, wanazioni walio harumwa daraja ya master harumwa efani yahe sayansi islamique olikoli Imamu Shafii, wahundrana na misomo ya ntsihu mbili yaka wajadidisha maarifa, djumwa mfanyo mnyitafiti harumwa emandzishi ya kihali. Ne misomo inu ikaendesiwa ni wataalamu wahe ntsi ya Egypte. Na harumwa ze ntsihu mbili emisomo yaendelea, owarenga funvu washukuria ne maarifa ikao ndo wahundrana nayo. Fatihuddin Faisal, Ibrahim Kababo ne maelezo ya Azhar Mbaye. Omsomo unu waka hwendesiwa ni wataalamu waili wa wangu harumwa entsi ya Egypte. Omuhimu wahao ndo unika maarifa wanazioni wafanyao ze master zahao harumwa omva wa science islamique na inu yambwao lettres arabes, uhusiana ne namna ya ufanya nyitafiti harumwa emisomo ya juu, na utsaha ilmu na maarifa harumwa ezio za hale zandzihwa he mihono. wakauhundrana ne misomo yinu waonesa ya uka idja wakati ya ladhimu, hapvo yakaye mada yinu ya utsaha maarifa harumwa eziyo za shihale zandzihwa he mihono, raha kaitsi harumwa ze barnamaji za université ya Komori. Haina ntsi ikao ketsina tarehi yahayo, wapvo iyo ntsi ikao leo, yaani kaitsi na pvanu e tarehi ya heze ntsi za kiislamu, ya kiislamu iyo itrendeya, e tarehi ya Europa sha wo wandjia harumwa ze ntsi za kiislamu wakati iyo, waka he colonisation, warenge ziyo, wende wastafidi, wa développer, halafu apvasa ngarionao hama zinu mikao zilawana niho. Hasibabu ya izo, ngamono ukaya ndrongoo hama nda zinu, djoka ndjema ikao ziparihanihe, baina he université ya Comores, haswatan nde faculté Imam Shafi, ne ntsi ya Misri, haswatan nde université inu ya sciences na technologie. Ama djoka ndjema ndeka rishindi sisi hunu Komori rihantsi zo ikao leo ndo ruhutadjiyao, ze recherche ikao leo ndo ruhutadjiyao, halafu wo ngwadjo shinda warisaidiye watsahe wandru ikao leo ma expert harumwa ze ndrongoo izo wadje wadofanyisa misomo inu, na iyo nde faida ya ukaya pvwake munganyo baina ya université na université. Umkinishiha wahe misomo yinu zinu ziparihana ho uwandzani ne mikataba uliyo baina yaho wanazioni wafanyiliye misomo yahao harumwa université ya Egypte yambwao Al-Azhar Sharif, nane mafundi wahe université yinu. Wahundrana ne misomo watowa ushahidi ya uka ye maalumati wahundrana nayo ngayidjo uwafai, yafai ne maudu ya université ya Komori nani yontsi. Sport, shama la ntsapvuho laho mdji wa Mirontsi, harumwa lisiwa la Ndzuwani, lidjulwao ha ismu Shifinikayo, lipangiha omwaha 2018. Nele shama linu ngalidjo urenga funvu iho Mwambasa, etarehi 16 ne tarehi 17 ya avril kabili, harumwa mashindano ya ntsapvuho yambwao Ultimate Frisbee. Mazama ya sport mindji yahe Afrika yadjwaloheya ngayidjo urenga funvu harumwa ye mashindano yanu, na inu ndo mara ya handani ye Komori idjoka urenga funvu harumwa ntsapvuho dja zinu. Swadri Said ngurinikao melezo zaidi. Ultimate Frisbee nao ya sport ikao wantru urumia disque, na hunu wantru wangadza watezadji watsanu, na makswada langadzo lini ndo wangadze disque hata mntru awaswili harumwa ligoli la mnyawe, airenge, wo nde hasibulwa amba mntru atriya bi. Ne nao ya sport ini, yo rasa kesijulwana harumwa intsi, ede mana amba lishama lalawa harumwa umuji wa Mirontsi lilongolwao Shifinikio, wakubali warenga fuvu harumwa ya malangadzo ya shiwandzani, yabulwa harumwa umuji wa Mombasa, harumwa intsi ya Kenya, pvanu kao utsorenga fuvu mashama mengi yalawa harumwa libara la Afrika. Fanya entraînement mbili hata ntraru, rengeledza zelo kamane nde karakozijua, na zelo kamane nde rakozijua, ese rizi améliorer. Baanda wafanya mitayarisho yao harumwa umuji wa Dar es Salaam, hunu washindi watriya match ya shiwandza na ekipu ya Libavu, na hunu washindi watowa ushindzi ha nukta 15 ha 4. Ika nzuri kabisa, mana ripara, la iripermete ringia courage ne ntrongo ilo kamane nde ridjo ifanya hunu, iripermete tsena iritriya na twama ilo kamane itsoripermete rendre riganye quelques matchs. Laukana hunu ye ekipu ini ina ushashi wa maarifa, be hunu kesiwazia amba wasikane ndzozi, amba watsujua pare langadzo lutsoendelea utu harumwa umuji wa Mombasa. Objectif yatru rilo nayo harimwa i tournoi ini, harani, nde huteza jeu ini ilo kamane nde raisoma. Minhum kiamba kutsoka ekipu zilo kamane zo zilawa harimwa mabara ya Afriki, mauri Rwanda, mauri Kenya, mauri apvasana na zizo, ilo kamane zitsoka harimwa i compétition iyo, ilo kamane wasiri ratsopvendza wajaona, rendre taripare wana match wasalia, au minhum rendre tari tushe wajana na i trophée ka Mwezi Mungu apvendze. Na mkabala wa yekipu yalawa harumwa umuji wa Mirontsi, wayatsoandisa lidangadzo ifo Montsini tarehi 16 ya umwezi wa avril, na hunu anatwama kabisa amba atsushinda atowe ushindzi harumwa imatch handa kao ndo atsotezao. Amuri ya Frisbee! Yau, yau, yau! Harumwa ze